Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Haberler vaqtı. Studiyada men, Alime Kaybulayeva çalışam ve bugün yayınımızda böyle malümat. Devlet milletler ara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov Yuqarı Şuma köyüniñ meselelerini ögrendi. Bugün Yaltada Qurultaynıñ yüz yıllığına bağışlanğan açıq ders olıp keçti. Kerç şeeriniñ doquz sakini öz evleriniñ saipleri oldılar. Krımskih partizan adlı soqağında yerleşken altmış ekinci evniñ sakinleri Aqmescit memuriyetine öz problemleri ile muracaat ettiler. Qırım başı Sergey Aksönov Vladimir Putin Rusiye prezidenti olmaq içün öz namzetini çıqarğanına qol tuttı. Hatırlatamız, saylavlar 2018 senesi 18 mart künü olıp keçecek. Qırım ealisi birinci sefer Rusiye başını saylaycaqlar. Bu vazifege saylanğan insan altı yıllıq müddetke tayinlene. Slava Bogu, то есть, как бы, что он такое решение для себя принял. Вы мою позицию знаете, я уверен, что вы знаете позицию крымчан. Ну, президент спас жизни сотням тысяч крымчан, то есть позволил нам избежать войны, то есть, как бы, и крымчане другого лидера в стране сегодня не видят. То есть, как бы, и мы это четко понимаем, поэтому говорить в Крыму о поддержке президента, ну, тут здесь бессмысленно, это так понятно, здесь его поддерживает 100% населения. То есть, в данном случае я уверен, что в общем по стране будет примерно такая же тенденция. На самом деле у нас сегодня лидер национальной стране один, который доказал, там, что он сегодня в данном случае работает на государство, работает на Россию. То есть мы его любим, ценим, уважаем. У крымчан президенту слово «любовь», чего при Украине раньше никогда не было. Поэтому, ну, на мой взгляд, вот сегодня все вздохнут с облегчением, потому что все тоже ожидали, ну, мало ли, вдруг бы лидер принял другое решение. То есть мою позицию вы знаете, я всегда говорил, что нам такой президент нужен по жизни. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönovnıñ avalesi ile Aluşta şeerinde grajdanlar qabulı olıp keçti. Devlet milletler ara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov Yuqarı Şuma köyüniñ meselelerini ögrendi, on beş muracaatnı qabul etti. Yerli sakinler nasıl qıyınlıqlarğa şikâyet etkenleri aqta Sultaniye Seytakayeva tafsilâtlıca tarif etecek. Наша центральная почти дорога. Здесь люди ходят, здесь люди ездят. Бьемся, бьемся, чтобы ее хоть кто-то сделал. Нет освещения. Yuqarı Şuma köyüniñ sakinleri yollarnıñ alına çorlanalar. Yağmurlardan soñ yollarda özen, qardan soñ tayğalaq peyda ola. Çorlanğan bir sakinlerden biri İrina Karbaç tarif ete ki, 20 yıldan ziyade insanlar öz paralarını masraf etip yollarğa çaqıl tökeler. Здесь постоянно течет вода, когда замерзает снег, наметет, здесь вообще невозможно ни проехать, ничего. Bu köyde tek bir mesele degil. Bütün köyde tek bir medeniy merkez, kitaphane çalışa. Onıñ fondunda 5000-den ziyade kitap bar. Mında 700-ge yaqın oquyıcılar qatnaylar. Amma odalarda suvuq ve tamir işlerini yapmaq kerek. Olga Mizenkova kitaphaneci olaraq endi on bir yıl çalışa ve bu vaziyetke alıştı. Amma kitap oqumağa sevgenler öz sağlığına zarar ketirmege istemeyler. Конечно, бы хотелось, чтобы небольшой ремонт произошел в библиотеке. Может быть, там мебель новую. А так у нас как бы все хорошо. Bu mesele tamam şu yerde çezildi. Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov yerli memurlarğa bu aftanıñ soñunace mında konditsioner yerleştirmege avale etti. Купим кондиционера Значит, тепло давайте, лето и если- все. Сейчас давайте, через, давайте, я думаю. через отдел культуры у нас у Значит, них я есть помогу, деньги. да, Всё. если, если не решится, я решу вам с отоплением. Хорошо? Нет, Всё. в библиотеке все решу. Ayrı diqqat yataqhaneniñ sakinlerine ayırıldı. Bu bina Körbekül köyünde yerleşe. Nasıl şaraitlerde insanlar yaşağanını körmek içün Devlet milletler ara komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov bu köyge bardı. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aleyküm selâm, bala. Sabıq bala bağçanıñ binasında şimdi 26 qoranta yaşay. 81 yaşlı Dilâra Nazlımova mında saqat oğlunen yaşamaqta. O şikâyet ete ki, odalarda suvuq, suv yoq, pencereler eski, kenef ve vannalar çalışmay. Ayttım Aksönova, yardım et, men горисполком вообще dedim. Нет, sizge ne yardım kerek? Söyleñiz maña. Maña вот пол утеплить надо, а дувары поменять надо это снутри. Lenur Abduramanov bildirgenine köre, tamir işler kelecek senege planlaştırıla. Devlet milletler ara komitetiniñ reisi işandıra, şahsiy sürette bu vaziyetni nezarette tutacaq ve çezüv yollarını tapacaq. В данный вопрос сейчас по, по поручению главы взят на контроль. Э, Будем изыскивать все возможности для, для обеспечения данной гражданки э, жи- жильем. или же, э, как минимум, э, ремонт ее жилого помещения, создание минимальных условий для проживания. Em de Lenur Abduramanov Qırım yolbaşçısına köyde suv, gaz, yarıq ve yollar olmağanı aqta bildirdi. Sergey Aksönov yerli memurlarğa aftanıñ soñunace areketler planını azırlamağa avale etti. Sultaniye Stakayeva, Magomed Nestorov, Millet içün. Qırımda Rusiye sıñırcılıq idaresiniñ hadimleri nevbetteki sefer yarımadağa vesiqaları olmağan aşayt mahsulatlarını keçirilmesine yol bermedi. Bu nezaret ketişatında 1988 sene doğğan ukrain grajdanını Canköy keçüv noqtasına Toyota maşinası belgilendi. Erkek çetel yemeklerini vesiqasız alıp kirmege istedi. Из-под одежды, находящейся в спортивных сумках, пограничники извлекли свыше 800 флаконов лака для ногтей и порядка 2 килограммов геля для ухода за ногтями, о которых 29-летний гражданин не заявлял. После проведения проверочных мероприятий и составления документов о выявленных признаках совершенного административного правонарушения, транспортное средство и выявленные товары установленным порядком переданы должностным лицам таможенного поста для принятия правового решения. Bugün Aqmescitte grajdanlar qabulı olıp keçti. Devlet milletler komitetiniñ reisi Lenur Abduramanov 20-den ziyade muracaatlar qabul etti. Qırım sakinlerini yollar, nefaqa, topraq damartılarını resmiyleştirüv boyunca meseleler raatsızlay. Bundan ğayrı insanlar grajdanlıq ve reabilitatsiya vesiqasını aluv suallerinen muracaat ettiler. Yaqın künlerde Rusiye sportçıları qışlıq Olimpik oyunlarğa baracaqları aqta qarar alacaqlar. Olar şimdi Olimpik areketiniñ beyaz bayrağı oğrunda iştirak eteceklerini tüşüneler. Medaller oğrunda Rusiyeniñ trikolorı altında küreş alıp barmaqnıñ çaresi yoq. Cıyma taqım komissiya qararı ile diskvalifikatsiya etildi. Biz yarımadanıñ sakinleri bu aqta ne oylağanını sorap bildik. Будет очень больно не поехать на эту Олимпиаду, поэтому, по-моему, это выбор спортсменов. Я бы не поехал. Поехать унижить себя. Сборная на то и сборная, представляем страну. Поэтому, как бы не звучало с моей стороны лукаво, но я считаю, что все-таки не ехать надо вообще. Не, не зря они тренировались, не зря они вкладывали туда свои ресурсы физи- физические, биологические. Поэтому, конечно, я думаю, что лучше пусть поедут. У нас много олимпийских чемпионов, наверное, больше всех в истории. Поэтому ничего страшного, думаю, мы ничего не потеряем. А те, кто хотят выступать, пускай едут и выступают. Все-таки лучше под своим, под российским флагом и только так. Işıqsız soqaqlar ne bala meydançığı, ne de avtobus durağı bar. Böyle problemler ile Krımskih partizan adlı soqağında yerleşken 62 eviniñ sakinleri Aqmescit memuriyetine muracaat ettiler. Şikâyetlerge şeer başı Igor Lukaşov seslendi. Два дня назад мы виделись, э, написали заявление. Вот прошло э, чуть больше двух дней, по месту все выехали, мы довольны. Что результат с первых часов. Igor Lukaşov grajdanlarnıñ muracaatlarından soñ teftiş ile çıqtı. Memurlar ve aktivistler ile plan işlep çıqarıldı. O vade etti ki, ışıq ve bala meydançıqnıñ meselesi çezilecek. Lâkin bunıñ içün vaqıt kerek. По остановке вопрос обоснованный, его нужно будет решать. Мы его решим, внесем в дислокацию. Единственное, что сейчас само, сама остановка физически, мы сейчас выбираем архетипы их. В ближайшее время будет конкурс на размещение различных архетипов остановок. Мы уже с ними работаем. Вот по Кирова размещаются остановки, э, так называемые умные, да, маленькие такие, там с Wi-Fi, со всеми делами. Но здесь она большая, с небольшими магазинчиками. Это будут торги. Yılbaş bayramlarğa yarımada sakinleri ve musafirleri içün Simferopol adlı avaliman bahşışlar azırladı. Avalimandan 7 yönelişlerge qoşma reysler olacaq. 2017 sene dekabrniñ 29-ından başlap eki afta Simferopol avalimandan Perm, Qazan, Nijnevartovsk, Ufa ve Surgut şeerlerine qoşma reysler olacaq. Bu künlerde adetince bütün memleketten çoq musafir kele. Yañı yıl arfesinde Fast Track adlı tez registratsiya hızmeti açılacaq. Video köpür Qırım ve Moskvanı birleştirdi. Bu yerde Aqyar senatorı Olga Timofeyevanıñ 11 Avropa Rus forumında iştirak etmesiniñ neticelerini muzakere etildi. O, Brüssel şeerinde dekabrniñ başında Avropa parlamenti meydanında olıp keçti. Forumda senator yarımadada olğan real vaziyet aqta tarif etti. Bundan ğayrı Olga Timofeyeva bir sıra rusiyeli siyasetçiler Qırımda yañı referendum keçirmek kerek. degen fikirni tefsir etti. Böyle bildirüvler yarımada sakinlerini ve olarnıñ saylavını aqaret eteler. Право на самоопределение, оно должно быть реализовано. И право на самоопределение, оно не может пересматриваться. Любые попытки и даже разговоры на эту тему – это прямое оскорбление жителей Крыма, потому что мы не подопытные э, существа. Мы люди, которые приняли решение, которые несут ответственность за свое решение. И, соответственно, для нас пересмотра в принципе быть не может. Birinci Qurultay 100 yaşında bugün Yaltada timsal sanğa bağışlanğan açıq ders olıp keçti. Tafsilâtlar ile Safiye Şukurova. Yalta mektebiniñ üyken sınıflar talebeleri içün parlaq kontsert programma ve meraqlı ders azırlandı. Tarih ocası Silviya Mustafayeva halqımız içün bu vaqia nasıl emiyet taşığanını aqta tarif etti. Им очень интересно абсолютно все, что происходило тогда, как это интерпретировалось различными историческими источниками, потому что вот им же предстоит многим сдавать экзамены, и там есть задания, которые требуют их мышления, высказывания своей точки зрения. Для них это очень важно. Им абсолютно все интересно. O zaman, 100 yıl evelsi Bağçasaray şeerinde keçken Qurultayda 10 biñge yaqın insan toplandı. Toplanğanlar ögünde müfti Noman Çelebicihan çıqışta bulundı. O, Bütündünya Qırım musulman icra komitetiniñ başı oldı. Bütün milliy irişmeler qaramaniy tutuşuvda keçken edi. Мы узнали сегодня э, о обычаях, о Курултае в целом. Сегодня годовщина, 100 лет Курултаю. Курултай – это собрание э, крымских татар, которые решали свои проблемы в плане политики, общности и в целом решали, что делать. Только свои проблемы решали? Нет, э, они были толерантными ко всем крымским народам и решали все проблемы в целом. Я узнала очень много о съезде крымских татар. А, называется он Курултай. Вот. И сейчас проходит юбилей, столетие. Вот, очень знаменательная дата. А, событие, конечно, очень важное в истории, а, которое показывает нам, что важно быть вместе, быть объединенными, вот, жить, так скажем, в мире и дружбе. 100 yıl evelsi Qurultaynıñ iştirakçileri Qırımda devlet qurumını, qırımtatarlarnıñ başqa halqlarnen munasebetlerini, esas reformalar keçirilüvini muzakere ettiler. Tamam şu vaqıt qırımtatarlarnıñ eñ yüksek temsiliy tolu uquqlı organı milliy timsallerni tasdıqlağan edi, kök renkli bayraq, Qırım halqlarınıñ altın tamğası ile gimn ve gerb. Сегодняшние школьники завтра будут стоять у руля. Им решать, в каком государстве мы будем, в каком правовом поле, какое это будет, как оно будет развиваться. Это очень важно. И поэтому они должны знать историю своего края, своей страны, народа. И не зная всего прошлого, нельзя строить будущего. Поэтому я сегодняшний урок, я считаю, имеет огромное значение в развитии подрастающего поколения. Merasimniñ soñunda talebeler qırımtatar milliy haytarma oyunını töşediler ve böyleliknen öz dostlarını qırımtatar tarihınen ve medeniyetinen tanıştırdılar. Safiye Şukurova, İvan Yevdokimov, Millet içün. Keriç şeeriniñ 9 sakini öz evleriniñ saipleri oldılar. Şeer memuriyeti öksüz balalarğa çoq beklenilgen kvartiralarnıñ anahtarlarını berdi. Bundan evel evleri olmağan insanlarğa şimdi 34 kvadrat metrlik bir odalı kvartiralar ediye etildi. Bu maqsatqa federal, cumhuriy ve yerli bücetten maliye ayırıldı. Эту программу выполнили 100%. Администрация отработала, большое спасибо. То есть квартиры были подобраны, э, всех устроили квартиры, качество квартиры. Они были куплены, и сегодня мы вручили ключи. На данный момент это вторичное жилье. Э, Это связано с тем, что у нас пока строек нет, не строится новостроев. Но в ближайшее время, 2017 год, уже запланирован ряд проектов, которые будут инвестиционных строить новое жилье. Будем надеяться, что мы в новом жилье также сможем приобретать квартиры уже для таких детей. Daa 150 öksüz bala öz kvartiralarını beklemege devam eteler. Kerç memuriyetinde bu işniñ devamı olacaq ve kvartiralarnı birinci nevbette yardımğa muhtaclar alacaqlar deyler. Bugün Aqmescitte Ermenistanda olıp keçken eñ qattı zelzeleniñ neticesinde qurban olğanlarnı hatırladılar. Adet üzre elliden ziyade insan ermeni mezarlığında toplandı. Olar elâk olğanlarnıñ hatırasını añdılar. Hatırlatamız, 1988 sene qaza sebebinden 25 biñ insan elâk oldı, 140 biñ insan saqat qaldı. 30 saniyede 7 ball küçlü yer teprenüvi bütün şeerni viran etti. Мы стараемся не забыть этот день. И каждый раз собираемся здесь у хачкара, который мы поставили, армянское общество поставило именно э, в память этих погибших людей. Надеемся, что нашу скорбь разделяют все народы Крыма, так и, как и мы, приходим на все и траурные мероприятия, и праздники наши. Э, Мы все переживаем вместе. И радость делим вместе, и горе делим вместе. Но и очень важно, что э, армянский народ, армянский народ не забывает эти памятные дни. Franko adına kitaphanede hatıra aqşam keçti. Belli qırımçaq Aleksandr Petroviç Tkaçenko vefat etkenine 10 yıl toldı. Onıñ hatırasına bağışlanğan tedbirde sergi ve slayd film taqdim etildi. Musafirler, dostlar öz hatıralarınen paylaştılar. Onıñ kitabı «Сон крымчака» или «Оторванная земля» qırımçaqlar içün tarihiy emiyet taşıy. Çünki bu kitapta müellif qırımçaq milletiniñ medeniyeti ve urf-adetleri aqta tarif ete. А это выдающийся человек, который внес очень большой вклад в развитие культуры. Ну, он был и спортсменом, был э, футболистом в команде «Таврия», в команде «Локомотив», «Зенит», а также писатель, правозащитник. Он создал не просто какую-то книгу, где бы там о чем-то писал, там, а вот именно народную нашу, именно то, что вот он узнал из уст народа и изложил это все на бумаге. İçtimaiy dünyada şahsiyetini ne şekillendire, buña nasıl sebepler tesir ete? Bu aqta bugün Qırım Müendislik Pedagogika Universitetinde muzakere etildi. Anda ilmiy ameliy konferentsiya olıp keçti. Qırımnıñ yetekçi mütehassısları eñ aktual meselelerni muzakere etmek içün toplandılar. Но сам факт, что от э, небольшого кулуарного мероприятия за несколько лет эта конференция приобрела такую популярность, говорит о том, что она Крыму нужна. QMPUnıñ ruhiyat kafedrası içtimaiyleşüv saasında büyük iş becere ve grajdan cemiyetinde tedqiqat keçire. Bu konferentsiyağa em de Qırım Cemiyet palatası qol tuta. Поэтому то, чем занимается ваша кафедра и вот эта э, конференция, это очень важно для практической жизни людей, особенно молодых людей. Поэтому это очень важная тема. Я надеюсь, что это послужит тому, чтобы э, наше общество воспринимало и э, трансформировало информацию ну, в благих целях. Şimdilik bu episi malümat saat 21.30-da ise kelecek haberler informatsion programmasını Asan Abibullayev ile qaçırmañız. Yarınğa qadar sağlıqnen qalıñız.